皆さんどうもよろしくお願いいたします。ドラゴン TK です。僕はね、 YouTube 上でゲームタイトルごちゃに縛りというものをね、主にやっております。今はね、プレステ3、プレステ4、スマホのゲーム今度ね、やってます。現在 A でね、エンチャンタイムやっていますので、もしよければ見てください。では行こう。 Face up to it. You need to have a serious discussion with Kate about her origins. I can't. No more excuses.She will learn soon enough that Alice is leaving. This other hidden secret. She will not forgive you. She does not need to know why. No? So she will blame you for Alice's departure. Is that what you want? No. I certainly... It's as Kate said. I always do the wrong thing when she's concerned. Now look here. I'll take care of your place once we're back at Baker Street. Cabby, why have we stopped? The road to the square is blocked, sir. Why?There's been a bad road accident. Oh, splendid. 最高のタイミングだ。うわ。え？何？やばいって。We'd better hurry. There may be injuries. 怪我人がいるかもしれない。まあな。うわ、すごい。え？え、何？え、動かす？ He has stopped breathing. There's no harm. で、あとは。ここか。どうも収縮してる。環境が来てる。まだ助かる。もう処置しなければ。どうすんの？何？どうして続ける？あ、そういうこと。そういうことか。おら。おら。よいしょ。こらしょ。どこしょ。おら。おい。きつい。ほいマジかこれまあ普通にはできるかなとなんとなく思うけども、まあ2つだけやからいけてんのよな。ここにいろんな、なコマンドが来たらちょっとやばいね。This man will live. おお、マジで。あ、よかった。ちょっと待って。いけよ。蘇生なんかトロフィー買ってくださいよ。何あ、危ない。 Please move to a safer area, sir. Somebody! あ、か、ウェイ。おー、怖い。 I would have died if not for you. あなた、命の恩人だ。そうか、ここか。収まった足。うん、これは外傷はない、怪我はない。うん、分かったって。え、ああ、そう、ここか。うん、重いのか。あ、これか。木材。あ、ってことして使える。観察完了。オッケー。よし、でこれでやるパターンやね。オッケー。おらー。連打じゃー。ウェーイ、助けてでい。どう、引きずる、引きずる、大丈夫それ。あ、こうやって助けていくんか。助かりましたか。あ、ちょ、上ね。障害物、落ちてきた食器だな。え、意識不明の男、避難が必要。お、水、水が一時的に熱から身を守る。ほう、自分がかぶっていくパターンか。これ多分嫌な予感がする。嫌な予感がするよ。まあでも、私は知らない。で、こうやって、おー、ちょい、こん中入っていく。え、何？は？え、嘘。え、嘘やん。ちょっと待って、入るとこどっかない？デンジャラス。これ無理やんか。え、どうすんの？は？うわ、いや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 、
て。え、何？調べる。No wounds or injuries. I better call for Watson. 呼んでこよう。な、マジで？ワールドターン。あ、そういうことやったのか。Don't worry, I'm okay. うん。あ、やる順番間違えてもらったって感じか。ごめん。Shoulder. I'd better call for Watson. ワトソン。これは。Somebody. ちょっと、え、あれちょっと待って。どこや？こっちか。ちょっときついぞ。よしよしよし。調べる。I see no visible injuries. Perhaps I could use ammonia. アンモニアを使えば、もしくはアンモニアを使う。Oh, my head. もう大丈夫？大丈夫やった？で。え、こいつか。Oh, shoulder. I'm a doctor. Will you allow me to look at your shoulder? ん？なにこれ？え、ちょ、泣きした方のため。負傷してるってゆっくり回し。患者に負担がかからない、最も適切な。ちょっと待って、エルニやろ。アウチって言われた。え、何これ、ちょっともう無理やってこんな。は、無理やってこんな、ちょっと、あ、う、ここらへんか。決定。どうだ。Thank you for your help. お、当たってた、よかった。よかった。怖いわ。中の人は助からなかったね。しゃあないそれは。うん、え？何？え？は？ Please help me. My leg. I'm certain that Watson is far. ワトソンに任せよう。Please help me. My leg.My name is Dr. Watts. Let me examine. またこれ。No bones appear to be broken. 骨は折れてない。It hurts. There's some extreme bruising. 打撲傷がある。An improvised bandage. 即席ギブスに応急処置。で大丈夫。じゃあ用意しよう。ちょっと待って。こういうのやめて、待って。これ。いや、俺こんなんやったことねえよ。ほう、あ、普通に、うん。普通にできたら。Thank you, doctor. 普通に、まあね、普通にできたっていうね。何かまだある？どっかまだ何かあるか。あ、ちょっと待って。Thank you, doctor. ここが、なんか、肺をなんか押さえてたけど、肺らへんなんか。内臓が何かやられたんかな。爆発で。いやちょっと待ってマジで。あかん。ホームズ、It appears the police have arrested. 誰かが逮捕したようだ。この人は引き起こした人物。へえ。一人でも多くの人を救助せよ。完了。うん。Let me go.You're talking nonsense. Insulting a police constable, eh? That's quite enough. What's happening here, constable? Mr. Holmes, this gentleman here is the fellow who built the scaffolding which collapsed and caused this accident. That ain't true. How were you hurt? This hammer hit me on the leg. How? It flew out from the scaffolding I put up. When the damn thing collapsed, the hammer flew out and coshed me leg. You were standing over there at the time.
Oh, aye. Yeah, that's right. So it would not have been possible for him to bring the scaffolding down, Constable? Perhaps it was poorly constructed. Oh, right. Yes, of course. And what made it fall? Perhaps it was you. You'll wind up getting a taste of it if you carry on like this. One moment, Constable. The scaffolding here has been entirely dislodged. It is unlikely that this disaster could have been the fault of this gentleman. Allow me to inspect the area. And if you could possibly be of use, close off the surrounding section. Do not grant anyone access, nor allow them to leave. Is that quite clear? Absolutely, Mr. Holmes. This accident is a little unusual. こんな波やね。I need to concentrate on the details. I must include all the participants. 事故の関係者も考慮しなければ。なんか今いまいち理解できなかったんですけど、あ、事故現場の地図、事故原因を見つける L にやろ、事故の時系列を再現し原因を突き止めよう。あ、そういうことな。ここに出てくんのか。理解した。原因を見つけるということやから、これでこの中には入らへん。え？ Might I ask you some questions regarding the accident? No, you can't. Go away. Go away. うわマジで、あいつ犯人じゃね？It all happened so quickly. 爆発に今が驚いて、投げ出されて、叩きつけられて。うわ、散々やな。Good day to you, sir. Would you mind answering some questions? I'm investigating this accident. Are you the driver of this car? Yeah. I was transporting vegetables from my farm to the London market. 事故。What can you tell me about the accident? I don't know.There was a collision. I felt the ground. I come over all dizzy. What did you collide with? That contraption up in front of me. He stopped all of a sudden, and I tried to avoid him, but I wasn't quick enough. 急に止まった。Do you have any idea what might have caused this cab to stop so sharp? No, no idea. 全くわからんと。しょうがないな。こいつに聞くかって死んでるけどなって。水たまりとで、うわ。This technical cab was involved in a puddle of water. これか。Your gas lamps in this square. ほら、いたよ。ガス灯から電灯につながっている。そういうことか。ここら辺なんか先調べられてて。ここか。お？お？I won't be able to read. 自然で聞き取るのは難しい。ほうほうほう。I won't be able to. ああ、そういうことな。よいしょ。That's it. これだ。OK。いけたよ。あと何をすればいいのかな。An old sprung car. 古いタイプの荷車。最近はあんまり見ないよ。This mechanism played a part in the accident. 事故の何らかの原因と要因とつながっているかもしれない。ちょっと待って。向こうに行きたい。あ、なんか調べるのあった。This carriage was struck by the scaffold when it fell. 馬車が潰された。Might I ask you some questions regarding the accident? Please. 今それどころじゃない。悪かったな。I'm in shock. My poor leg. 俺の足が。What do you make of this accident, Holmes? ワトソンか。あ、ワトソンやったんか。L1。ああ。あ、かぼちゃ。え、かぼちゃ？え、かぼちゃ？え、いや。あ、ちょっと待って。まだ事故原因まだ。Might I ask you some questions regarding the accident? It all happened so quickly. あ、これなさっき聞いたな。There was an explosion and.This jaunting car would be capable of traveling at great speed. 走ることができる。どこやろまだ。え、ちょっと待って。The driver is dead. He was killed by an explosion. 爆発により亡くなっている。
This cab was set on fire by the explosion at the lamp shop. おろこなた。A common fate. 四輪バスがこんな通りにある。え？あかんの？ん？何？何？お、これか。Celebratory bunting. で？ああ、死んでいる爆発の犠牲者。これか。車で、あ、いや、車で違う、旗で入れ隠されて。ああ、あとは何かあるか。これか。街灯が倒れて火事と爆発を引き起こした。なるほど。で、あとはどうすんやろ。あとはどうすんやろね。いろいろ見たり聞いたりしなかったな。これか。The rope holding the bunting was torn apart. 切れている。旗の大部分がなくなっている。まあ、これは落ちたんやろ。I've not seen a traffic accident like this before. 見たことがない。それはそれで怖いけど。L にいいやろ。こちら辺で何も起きてないというのがちょっと不思議やな。はっきり言ってさ。まあいろいろ倒れてはいるけどな。まだ調べられるもんあるんちゃう。あった。下のが原因で足場が崩れた。あ、やっぱりあった。うん。で、なんかこっちにもなんか今見えてんけど。違うか。え？ええやな、ほんま。お、This is an absolute disaster. ここに切ることはできたけど意味なかった。意味なかったよっていうね。うん。あとはじゃあここか。あ、ドミノ倒しになってるね。あとはどこやろうな。事故原因を見つける。お、これや。The pumpkins fell here. 荷車が衝突してカボチャが散乱している。え、それだけ？それだけ？ What a bloody carnage. ああ、さっき聞いたな。あとは R1 も使ってみたけど、そっに対して別に何も起こらんから、一応まあこっちやっていくか。イノマジネーション働かせて。カボチャ？いや、ちゃカボチャが一番先に乗ることはない。リフト機構で足場で急停止んで、え、それだけ？ちょっと待って、他にあるやろ、なんか。あれないぞ、あれだけ？え、イマジネーション働かせるところってあそこだけ？マジで？これか。これちょっとやっていくか。まずこれやろ。いや、ちゃう。で、まずはカボチャやろ。で、これか。で、足場が。停止やろ、これやっぱなんか足らんのちゃん。あ、これや。こうか。順序確認どうだ。おお、当たってた。あ、これやいいんや。はあ、なるほど。
で、これで。What do you make of this accident, Holmes? で、Mr. Holmes? 何？え、何どうすんの ？L にやろ。で、まあここからやっていくとして、一旦やっていくのがよくわからんから、まあこうやろ。で、2で。んで、これで3やろ。んで、これで4か。んで、これが5で。これが6で。で、7で。8で。9で。10で。11、12、13と。どうだ？おお。That's it。これだ。お、当たってた。よかった。まさか急停車して大惨事となり、急いで続いてランプ灯が倒れたと。馬車が止まった原因は？なるほど。じゃあ、あとはここやんな。ちょっと待って、あ、なんかある、なんかある。え、 There's a metal strap. 金属製の紐。うん、何これ。あ、こんなあったし、こんなあったしやな。お前、タトゥー、犬のタトゥー、タトゥー、ギャングのもの。うん、お手のひら、完全にあれやけどな。うん、これはリコロス、リコリス菓子。ああ、そうや、あるね、ヨーロッパの方にね、ちょっと変わったお菓子があるんやね。知っとるよ俺は。うん、で、これはタトゥーね。ラスカル、yes, I know him. He's a small 犯罪の常習犯。なるほど。 Some kind of solvent.溶剤と、人下下の布きれいと。え、何どうすんのこれ。で、これは、え、なんかこれ使うの、どっかで。ほう、分かった分かった。で、これは、あ、ここなんかだ、泥握手、握手か。お、これは空気ハンマー。これで終わり、こいつは。これ何、え、どうすんだと。ちょい、どうすんのよ。お、こんなんあった。クランク回ってる。で、あとは。There's a metal strap. ここら辺に全然やってなかったな。完全な、完全によるやけど。油っぽい物、悪臭か、まだ。お、え、え、武器やんか。あ、拳銃あるやんか。えー、怖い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 。ここか。またタトゥー。お前らギャングか。あ、じゃあ、間違えた。え、何どうすんのと。ん、あ、なんかあった今。最近塗装されたばかり。違うか。あ、ルイチの方か。電気の下に文字が見えると。電気を除去する方法を見つけよう。あ、それでこれか。OK、理解できた。おっしゃ。もらっていきましょう。どうせ死んでる、どうせ死んでるしねって。
よし、これで。おお、ここら辺もあんのか。上もあったんか。うん。オッケー、んで。よし、これで、いややねんけど、え、どういうこと？あ、ここ、あ、まだここやったここまだやったわ、ごめんごめん。どうだ？もういけるんちゃうか。あ、下もか、全然わからなかった全然見えてないっていうね、うん、ロンドンアンダーグラウンドエレクトリックレールウェイズ、でカンパニーオブロンドン。なるほど。これもうないよな、もうないよな。うん、ロンドン地下電気鉄道局。ほう、で何をどうするん、あとは、あとはどうすんの？あとはどうすんの？いや違う、R1。 水？水たまりの中のもの。お、なんか出てきた。針金。で、うん、マンホールから電気配線が通ってる。おーい、マジか。これこの中やろ。で、あ、またここ違う、こっち側か、この中か。なるほどな。よし、今回ここをやってから終わりにしよう。3の1のように3分の1の、ん、なに、どういうことように、表示されているツールは1と3の合体型のピッキングツールであると。ほうほう、うん、うわ、きつきつ、これやな。待って、ちょっと待てよ、一旦な。4つ目のやつを、4番これ、あ、これやってもまだ赤ない。あれ、あ、違う、あれ、これちょっと待って、ちょっと間違えてるな。終了したらあかん、終了したらあかんで、ね、うん、そこ終了したらあかんで、ね、で、ちょ、間違えたって。ちょ、別サイズ。これかな。There's no space for this lockpick。ちょっと待って、な、上借りよう、変えるわ。うん？うん、別サイズの、まあ、no、要すると、え、どういうこと？There's no space for this lockpick。上に切り替える。別のサイズのツールも使用する。ちょっと外す、うん、あ、ようやく外せた。違う、混ぜた。で、お、いけた。いけた。ウェーイ。これだけでいけたよんっていう。先が注がれていたグラス、お、グラスに開封されたやつ、ワインと。なるほど、 R1 を使えと。これか、
not seen such a device before. Oh, 今までに見たことがない。で、で、こことここで確かあれがうまいこと言って。うん。で、これで起動できて。で、こっちでは何もすることがないと。これと、あとこれか。あ、どうすんの？どうすんのやな。ちょっと待って、一旦ちょっと待ってよ。うん。で、まずここどこかやんな。で、で、こうで、で、こうすんのかな？そんな気がしたよ。あ、だてだ！感電源はここ。よし。じゃあもう今回はこれぐらいにしておきましょう。うん。だいぶ見えたからね。さっきね。次、ここからやっていきましょう。ならご視聴ありがとうございました。日曜日チャンネル登録と Twitter アカウントのフォローもしよければしてください。日曜日チャンネル登録というか、間違えた。一応ね、その Twitter の URL はね、概要欄のところに貼っておきますんで、もしよければそこから飛んでフォローお願いいたします。では、さらば。